Lamsogo khapangni takhuk tei bukhuk songno, phaidi chwng Elembak Kwtharni kok tangsa tangnwi khwnalainai. Tinini kok bokhorok wngkha, swngcharo chati hai khe chwngwi tongdi. Hakhe ani khajani takhukrok, ang norok bai tongphuru norok bebagono ani kok khwnamani slai, ang kwrwi phuru norok ani kok khwnama se teibo nangkugo. Mwthangjak sukna bagwi kirima gwnang khe samung khlai tongdi, tamni hwn khe Kaitor nini kha chapma haino norokno tongna muchung rwna bagwi, phiya bini kha chapma haino norokno khlai rwui manna bagwi norokni bisingo samung khlaiwi mang tongo. Hunu hanai salaiyaui eba kok banglaiyaui joto samungno tangwi thangdi, hai khe se o swngcharni bwkha sitra kok khnaya bororokni bisingo norok majra kwrwi khe kaham wngwi soi Kaitorni bwsa hai wngwi mannai. Norok borokno mwthangjaknani kok satwtwino nokha-o athukirirok chwngma hai borokni bisingo norok ma se ma chwngna nangnai. Tumungno norok omo hai wngkhe Khristoni salo omoni jarwi ang kung chugui mananw, tamni hwn khe ang aswk lengwi samung khlaimani abo ahaino thangliya, omo abono phunuk anw. Norok poito khlaimani abo Kaitorni thani ratharwi barokma hai, aro ani sakni thwi lukhlaijakna tongo. Tumungno abo hai khlaijak khe ang khapang swrango, hakhe ang norok bebak bai baksa tongthogo. Abo haino norokbo khapang swrangwi ang bai baksa tongthok thai klai-o. Elembak Kwtharni kok khnamani joto khnai tongnai takhuk tei bukhuk songno Kaitor hamari kupulung khe rithung. Amen.